Elvire, m'as-tu fait un rapport bien sincère? Ne déguises-tu rien de ce qu'a dit mon père? Tous mes sens à moi-même en sont encore charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimez. Et si je ne m'abuse à lire dans son âme, il vous commandera de répondre à sa flamme. Dis-moi donc, je te prie, une seconde fois ce qui te fait juger qu'il approuve mon choix. Apprends-moi de nouveau quel espoir je dois prendre. Un si charmant discours ne se peut trop entendre. Tu ne peux trop promettre au feu de notre amour la douce liberté de se montrer au jour. Que t'a-t-il répondu sur la secrète brique que font auprès de toi Don Sanche et Don Rodrigue? N'as-tu point trop fait voir quelle inégalité entre ces deux amants me penche d'un côté? Non, j'ai peint votre cœur dans une indifférence qui n'enfle d'aucun d'eux, ni détruit l'espérance, et sans les voir d'un œil trop sévère ou trop doux, attend l'ordre d'un père à choisir un époux. Ce respect la ravit. Sa bouche et son visage m'en ont donné sur leur un digne témoignage. Et puisqu'il vous en faut encore faire un récit, voici d'eux et de vous ce qu'en hâte il m'a dit. Elle est dans le devoir, tous deux sont dignes d'elle. Tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle, jeune, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leurs braves aïeux. Don Rodrigue, surtout, n'a trait en son visage qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort d'une maison si fertile en guerriers qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père en son temps sans pareil, tant qu'a duré sa force a passé pour merveille. Ses rides sur son front ont gravé ses exploits et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils ce que j'ai vu du père, et ma fille en un mot peut l'aimer et me plaire. Il allait au conseil dont l'heure qui pressait à trancher ce discours qu'à peine il commençait. Mais à ce peu de mots, je crois que sa pensée entre vos deux amants n'est pas fort balancée. Le roi doit à son fils élire un gouverneur et c'est lui qui regarde un tel degré d'honneur. Ce choix n'est pas douteux. Et sa rare vaillance ne permet pas qu'on craigne aucune concurrence. Comme ses hauts exploits le rendent sans égal, dans un espoir si juste, il sera sans rival. Et puisque Don Rodrigue a résolu son père, au sortir du conseil, à proposer l'affaire, je vous laisse à juger s'il prendra bien son temps, et si tous vos désirs seront bientôt contents. Il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie et s'en trouve accablée. Un moment dont l'on sort des visages divers, et dans ce grand bonheur, je crains un grand revers. Vous verrez cette crainte heureusement déçue. Allons, quoi qu'il en soit, en attendre l'issue. Allez avertir Chimène de ma part qu'aujourd'hui pour me voir elle attend un peu tard, et que mon amitié se plaint de sa paresse. Madame, chaque jour même désir vous presse, et dans son entretien je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. Ce n'est pas sans sujet. Je l'ai presque forcée à recevoir les traits dont son âme est blessée. Elle aime Don Rodrigue et le tient de ma main, et par moi Don Rodrigue a vaincu son dédain. Ainsi, de ses amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Madame, toutefois, parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour qui tous deux les comble d'allégresse, fait-il de ce grand cœur la profonde tristesse? Et ce grand intérêt que vous prenez pour eux, vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant et deviens indiscrète. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu. Écoute quels assauts bravent encore ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Vous l'aimez? Mets la main sur mon cœur et vois comme il se trouble au nom de son vainqueur, comme il le reconnaît. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme. Une grande princesse à ce point s'oublier que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille? Vous souvient-il encore de qui vous êtes fille? Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang avant que je m'abaisse à démentir mon rang. Je
Je te répondrai bien que dans les belles âmes, le seul mérite a droit de produire des flammes. Et si ma passion cherchait à s'excuser, 1000 exemples fameux pourraient l'autoriser. Mais je n'en veux point suivre, ma gloire s'engage. La surprise des sens n'abat point mon courage, et je me dis toujours qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne se pouvait défendre, moi-même, je donnais ce que je n'osais prendre. Je mis au lieu de moi Chimène en ses liens, et j'allumais leur feu pour éteindre les miens. Ne t'étonne donc plus si mon âme gênée avec impatience attend leur hyménée. Vois que mon repos en dépend aujourd'hui. Si l'amour vit d'espoir, il périt avec lui. C'est un feu qui s'éteint faute de nourriture. Et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène n'a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte et mon esprit guéri. Je souffre cependant un tourment incroyable, jusque à cette hymen, Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre et le perds à regret, et de là prend son cours mon déplaisir secret. Je vois avec chagrin que l'amour me contraigne à pousser des soupirs pour ce que je dédaigne. Je sens en deux parties mon esprit divisé. Si mon courage est haut, mon cœur est embrasé. Cette hymen m'est fatale. Je le crains et souhaite. Je n'ose en espérer qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'ils s'achèvent ou ne s'achève pas. Madame, après cela, je n'ai rien à vous dire, sinon que de vos mots avec vous je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent. Mais puisque dans un mal si doux et si cuisant, votre vertu combat et son charme et sa force, en repousse l'assaut, en rejette l'amorce, elle rendra le calme à vos esprits flottants. Espérez donc tout d'elle et du secours du temps. Espérez tout du ciel. Il a trop de justice pour laisser la vertu dans un si long supplice. Ma plus douce espérance est de perdre l'espoir. Par vos commandements, Chimène vous vient voir. Allez l'entretenir en cette galerie. Voulez-vous demeurer dedans la rêverie? Non. Je veux seulement, malgré mon déplaisir, remettre mon visage un peu plus à loisir. Je vous suis. Juste ciel d'où j'attends mon remède. Mais enfin quelques bornes au mal qui me possède. Assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui, je cherche mon bonheur. Cet hyménée, à trois également importe, rend son effet plus prompt ou mon âme plus forte. D'un lien conjugal joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Mais je tarde un peu trop. Allons trouver Chimène et par son entretien soulager notre peine. Enfin, vous l'emportez. Et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes. Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services présents. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire autant que le mérite. Mais on doit ce respect au pouvoir absolu de n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison et la vôtre. Vous n'avez qu'une fille et moi je n'ai qu'un fils.
Leur hymen nous peut rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce et l'acceptez pour Jean. À des partis plus hauts, ce beau fils doit prétendre. Et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province, faire trembler partout les peuples sous sa loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Joignez à ses vertus celles d'un capitaine. Montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine. Dans le métier de Mars, se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer toute armée, forcer une muraille, et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple, en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter des nations, attaquer une place, ordonner une armée, et sur de grands exploits, bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince dans un livre apprend mal son devoir. Et qu'a fait après tout ce grand nombre d'années que ne puisse égaler une de mes journées? Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui, et ce bras du royaume est le plus fier m'appuie. Grenade et Aragon tremblent quand ce fer brille. Mon oncle sert de rempart à toute la Castille. Sans moi, vous passeriez bientôt sous d'autres lois, et vous auriez bientôt vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant pour rehausser ma gloire, mais laurier sur laurier, victoire sur victoire. Le prince à mes côtés ferait dans les combats l'essai de son courage à l'ombre de mon bras. Il apprendrait à vaincre en me regardant faire. Et pour répondre en hâte à son grand caractère, il verrait... Je le sais. Vous servez bien le roi. Je vous ai vu combattre et commander sous moi. Quand l'âge dans mes nerfs a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner les discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois qu'en cette concurrence, un monarque entre nous met quelques différences. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Il a gagné sur vous, l'avez mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. En être refusé n'en est pas un bon signe. L'avais su par brigue étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Vous ne le méritez pas. Moi, vous, mon impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. un chef et prend ma vie, à présenter la fond, le premier dont ma race veut rougir son front. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Ah! Dieu! Ma force usée, quand ce besoin me laisse. Ton épée est à moi. Mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu. Fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction, l'histoire de ta vie. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne lui servira pas. Désespoir! Oh, vieillesse ennemie! N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras qu'avec respect toute l'Espagne admire. Mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi le trône de son roi, trahit dans ma querelle et ne fait rien pour moi. Oh, cruel souvenir de ma gloire passée. Œuvre de tant de jours, en un jour effacé, nouvelle dignité fatale à mon bonheur, précipice élevé d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher le comte et mourir sans vengeance ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce haut rang n'admet point un homme sans honneur. Ton jaloux orgueil par cet affront insigne, malgré le choix du roi, en a su rendre indigne. Et toi,
de mes exploits, glorieux instruments, mais d'un corps tout de glace, inutile ornement. Faire jadis tant à craindre. Et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense. Va, quitte désormais le dernier des humains. Passe pour me venger. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang à ce noble courroux. Ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens, mon fils, viens, mon sang. Viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux, il porte un coup mortel dans le soufflet. L'insolent en eût perdu la vie. Mais mon âge a trompé ma généreuse envie. Et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien pour venger et punir. Va contre un arrogant et prouve ton courage. Ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout couvert de sang et de poussière, porter partout l'effroi dans une armée entière. J'ai vu par sa valeur 100 escadrons rompus, et pourtant dire encore quelque chose de plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est... De grâce, achevez! Le père de Chimène. Ne réplique point, je connais ton amour. Mais qui peut vivre infâme est indigne du jour. Plus l'offenseur est cher et plus grande est l'offense. Enfin, tu sais l'affront et tu tiens la vengeance. Je ne te dis plus rien. Venge-moi! Venge-toi! Montre-toi digne fils d'un père tel que moi. Accablé des malheurs où le destin m'arrange, je vais les déplorer. Va, cours. Vole! Merci jusqu'au fond du cœur. D'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle. Misérable vengeur d'une juste querelle. Et malheureux objet d'une injuste rigueur. Je demeure immobile, et mon âme abattue cède au coup qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine. En cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur, le père de Chimène. Que je sens de rudes combats. Contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras. Réduit au triste choix ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine. Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire terdie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne des jours. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine. M'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir. Tout redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison. Rechercher un trépas si mortel à ma gloire. Endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison. Respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée.
N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon brave, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance, et tout honte d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé. Si l'offenseur est père de Chimène. Je l'avoue entre nous, mon sang un peu trop chaud s'est trop ému d'un mot, et la portée trop haut. Mais puisque c'en est fait, le coup est sans remède. Qu'aux volontés du roi ce grand courage cède. Il y prend grande part, et son cœur irrité agira contre vous de pleine autorité. Aussi, vous n'avez point de valable défense. Le rang de l'offensé, la grandeur de l'offense, demande des devoirs et des submissions qui passent le commun des satisfactions. Le roi peut à son gré disposer de ma vie. De trop d'emportement, votre faute est suivie. Le roi vous aime encore. Apaisez son courroux. Il a dit « je le veux ». Désobéirez-vous. Monsieur, pour conserver tout ce que j'ai d'estime, désobéir un peu n'est pas un si grand crime. Et quelque grand qu'il soit, mes services présents pour le faire abolir sont plus que suffisants. Quoi qu'on fasse d'illustre et de considérable, jamais à son sujet un roi n'est redevable. Vous vous flattez beaucoup, et vous devez savoir que qui sert bien son roi ne fait que son devoir. Vous vous perdrez, monsieur, sur cette confiance. Je ne vous en croirai qu'après l'expérience. Vous devez redouter la puissance d'un roi. Un jour seul ne perd pas un homme tel que moi. Que toute sa grandeur s'arme pour mon supplice. Tout l'État périra s'il faut que je périsse. Quoi, vous craignez si peu le pouvoir souverain? Un sceptre qui sans moi tomberait de sa main. Il a trop d'intérêt lui-même en ma personne. Et ma tête en tombant ferait choir sa couronne. Souffrez que la raison remette vos esprits. Prenez un bon conseil. Le conseil en est pris. Que lui dirais-je enfin? Je lui dois rendre compte. Je n'ai pu du tout consentir à ma honte. Mais songez que les rois veulent être absolus. Le sort en est jeté, monsieur. N'en parlons plus. Adieu donc, puisqu'en vain je tâche à vous résoudre. Avec tous vos lauriers, craignez encore le foudre. Je l'attendrai sans peur. Mais non pas sans effet. Nous verrons donc par là dont Dieu satisfait. Qui ne craint point la mort, ne craint point les menaces. J'ai le cœur au-dessus des plus fières disgrâces. Et l'on peut me réduire à vivre sans bonheur. Et non pas me résoudre à vivre sans rage. Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diego? Oui. Parlons bas. Écoute, sais-tu que ce vieillard fut la même vertu, la vaillance et l'honneur de 100 ans? Le sais-tu? Peut-être. Cette ardeur que dans les yeux je porte, sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Que m'importe. À 4 pas d'ici, je te le fais savoir. Jeune présomptueux. Parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai. Mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Mesurer à moi, qui t'a rendu si vain, toi, qu'on n'a jamais vu les armes à la main. Mais pareils à 2 fois ne se font point connaître. Et pour leur coup d'essai, volent des coups de maître. Sais bien qui je suis? Oui. Tout autre que moi, au seul bruit de ton nom, pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je vois ta tête si couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en téméraire, un bras toujours vainqueur. Mais j'aurais trop de force, ayant assez du cœur. À qui venge son père, il n'est rien d'impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux chaque jour se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destinait ma fille. Je sais ta passion, et suis ravi de voir que tous ces mouvements cèdent à ton devoir, qui n'ont point affaibli cette ardeur magnanime. Que ta haute vertu répond à mon estime, et que voulant pour gendre un cavalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi ma pitié s'intéresse. J'admire ton courage, et je plains ta jeunesse. Ne cherche point à faire un coup d'essai fatal. Dispense ma valeur d'un combat inégal. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire. À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. On te croirait toujours abattu sans effort, et j'aurais seulement le regret de ta mort. D'une indigne pitié, ton audace est suivie. Qui m'ont ôté l'honneur, qu'un de m'ôter la vie. Retire-toi d'ici. Marchons sans discourir. Je suis là de vivre. As-tu peur de mourir? Bien. Tu fais ton devoir, et le
fils dégénère qui survit un moment à l'honneur. Apaise ma chimère, apaise ta douleur. Fais agir ta constance en ce coup de malheur. Tu reverras le calme après ce faible orage. Ton bonheur n'est couvert que d'un peu de nuages, et tu n'as rien perdu pour le voir différer. Mon cœur outré d'ennui n'ose rien espérer. Un orage si prompt qui trouble une bonasse d'un naufrage certain nous porte la menace. Je n'en saurais douter, je péris dans le port. J'aimais, je t'ai aimé, et nos pères d'accord. Et je vous en contais la première nouvelle au malheureux moment que naissait leur querelle, dont le récit fatal, si tôt qu'on vous l'a fait, d'une si douce attente a ruiné les faits. Maudite ambition, détestable manie dont les plus généreux souffrent la tyrannie, impitoyable honneur, mortel à mes plaisirs, que tu me vas coûter de pleurs et de soupirs. Tu n'as dans leur querelle aucun sujet de craindre. Un moment la fait naître, un moment va l'éteindre. Elle a fait trop de bruit pour ne pas s'accorder, puisque déjà le roi les veut accommoder. Et tu sais que mon âme a des ennuis sensibles. Pour en tarir la source, il fera l'impossible. Les accommodements ne font rien, en ce point les affronts à l'honneur ne se réparent point. En vain on fait agir la force ou la prudence. Si l'on guérit le mal, ce n'est qu'en apparence. La haine que les cœurs conservent au-dedans nourrit des feux cachés, mais d'autant plus ardents. Le saint nœud qui joindra Don Rodrigue et Chimène des pères ennemis dissipera la haine, et nous verrons bientôt votre amour le plus fort par un heureux hymen étouffer ce discorde. Je le souhaite ainsi plus que je ne l'espère. Don Diego est trop altier, et je connais mon père. Je sens couler des pleurs que je veux retenir, le passé me tourmente, et je crains l'avenir. Que crains-tu? D'un vieillard, l'impuissante faiblesse. Rodrigue a du courage. Il a trop de jeunesse. Les hommes valeureux le sont du premier coup. Tu ne dois pas pourtant le redouter beaucoup. Il est trop amoureux pour te vouloir déplaire. Et 2 mots de ta bouche arrêtent sa colère. S'il ne m'obéit point, qu'elle comble à mon ennui. Et s'il peut m'obéir, que dira-t-on de lui? Étant né ce qu'il a souffrir un tel outrage, soit qu'il cède ou résiste au feu qui me langage, mon esprit ne peut qu'être ou honteux ou confus de son trop de respect ou d'un juste refus. Chimène à la me haute, et quoiqu'intéressée, elle ne peut souffrir une basse pensée. Mais si, jusqu'au jour de l'accommodement, je fais mon prisonnier de ce parfait amant, et que j'empêche ainsi l'effet de son courage, ton esprit amoureux n'aura-t-il point d'ombrage? Non, madame, en ce cas, je n'ai plus... Cherchez Rodrigue, et l'amenez ici. Le comte de Gormas et lui. Mon Dieu, je tremble. Parlez. De ce palais, ils sont sortis ensemble. Seuls. Seuls et qui semblaient tout bas se quereller. Sans doute ils sont aux mains. Il n'en faut plus parler. Madame, pardonnez à cette prontitude. Que dans l'esprit je sens d'inquiétude. Je pleure ses malheurs. Son amant me ravit. Mon repos m'abandonne. Et ma flamme revit. Ce qui va séparer Rodrigue de Chimène, faire renaître à la fois mon espoir et ma peine, et leur division que je vois à regret, dans mon esprit charmé, jette un plaisir secret. Cette haute vertu qui règne dans votre âme, se rend-elle sitôt à cette lâche flamme? Ne la nomme point lâche. À présent que chez moi, pompeuse et triomphante, elle me fait la loi, porte-lui du respect, puisqu'elle m'est si chère. Ma vertu la combat, mais malgré moi j'espère, et d'un si fol espoir mon cœur mal défendu vole après un amant que Chimène a perdu. Vous laissez choir ainsi ce glorieux courage, et la raison chez vous perd ainsi son usage. Ah, qu'avec peu d'effet on entend la raison, quand le cœur est atteint d'un si charmant poison, et lorsque le malade aime sa maladie, qu'il a peine à souffrir que l'on y remédie. Votre espoir vous séduit, votre mal vous est doux. Mais enfin ce Rodrigue est indigne de vous. Je ne le sais que trop. Mais si ma vertu cède, apprends comme l'amour flatte un cœur qu'il possède. Si Rodrigue une fois sort vainqueur du combat, si dessous sa valeur, ce grand guerrier s'abat, je puis en faire cas, je puis l'aimer sans honte. Que ne fera-t-il point s'il peut vaincre le comte? J'ose m'imaginer qu'à ses moindres exploits,
Les royaumes entiers tomberont sous ses lois. Et mon amour flatteur déjà me persuade que je le vois assis au trône de Grenade, les morts subjugués trembler en l'adorant, l'Aragon recevoir ce nouveau conquérant, le Portugal se rendre, et ces nobles journées porter de dans les mers ses hautes destinées, du sang des Africains arroser ses lauriers. Enfin, tout ce qu'on dit des plus fameux guerriers, je l'attends de Rodrigue après cette victoire, et fait de son amour un sujet de ma gloire. Mais madame, voyez-je vous porter son bras, ensuite d'un combat qui peut-être n'est pas. Rodrigue est offensé, le comte a fait l'outrage. Ils sont sortis ensemble, en faut-il davantage? Eh bien, ils se battront puisque vous le voulez. Mais Rodrigue, ira-t-il si loin que vous allez? Que veux-tu, je suis folle, et mon esprit s'égare. Tu vois par là quel mot cet amour me prépare. Viens dans mon cabinet consoler mes ennuis, et ne me quitte point dans le trouble où je suis. Le comte est donc si vain et si peu raisonnable. Ose-t-il croire encore son crime pardonnable? Je l'ai de votre part longtemps entretenu, j'ai fait mon pouvoir, sire, et n'ai rien obtenu. Juste sûr, ainsi donc un sujet téméraire a si peu de respect et de soin de me plaire. Il offense Don Diego, il méprise son roi. Au milieu de ma cour, il me donne la loi. Qu'il soit brave guerrier, qu'il soit grand capitaine, je saurais bien rabattre une humeur si hautaine. Fût-il la valeur même et le dieu des combats, il verra ce que c'est que de n'obéir pas. Quoiqu'il pu mériter une telle insolence, je l'ai voulu d'abord traiter sans violence. Mais puisqu'il en abuse, allez, dès aujourd'hui, soit qu'il résiste ou non, vous assurer de lui. Peut-être un peu de temps le rendrait moins rebelle. On l'a pris tout bouillante encore de sa querelle. Sire, dans la chaleur d'un premier mouvement, un cœur si généreux se rend malaisément. Il voit bien qu'il a tort. Mais une âme si haute n'est pas sitôt réduite à confesser sa faute. Don Sanche, taisez-vous et soyez avertis qu'on se rend criminel à prendre son parti. J'obéis et me tais. Mais de grâce encore, sire. 2 mots en sa défense. Et que pouvez-vous dire? Qu'une âme accoutumée aux grandes actions ne se peut abaisser à des submissions. Elle n'en conçoit point qui s'explique sans honte. Et c'est à ce mot seul qu'a résisté le comte. Il trouve en son devoir un peu trop de rigueur et vous obéirait s'il avait moins de cœur. Commandez que son bras nourri dans les alarmes répare cet injure à la pointe des armes. Il satisfera, sire. Et vienne qui voudra, attendant qu'il l'ait su, voici qui répondra. Vous perdez le respect. Mais je pardonne à l'âge et j'excuse l'ardeur en un jeune courage. Un roi dont la prudence a de meilleurs objets est meilleur ménager du sang de ses sujets. Je veille sur les miens, mes soucis les conservent comme le chef a soin des membres qui le servent. Ainsi, votre raison n'est pas raison pour moi. Vous parlez en soldat. Je dois agir en roi. Et quoi qu'on veuille dire et quoi qu'il ose croire, le comte, à m'obéir, ne peut perdre sa gloire. D'ailleurs, l'affront me touche. Il a perdu d'honneur celui que de mon fils j'ai fait le gouverneur. S'attaquer à mon choix, c'est se prendre à moi-même et faire un attentat sur le pouvoir suprême. N'en parlons plus. Au reste, on a vu 10 vaisseaux de nos vieux ennemis arborer les drapeaux. Vers la bouche du fleuve, ils ont osé paraître. Les morts ont appris par force à vous connaître, et tant de fois vaincus, ils ont perdu le cœur de se plus hasarder contre un si grand vainqueur. Ils ne verront jamais, sans quelque jalousie, mon sceptre, en dépit d'eux, régir l'Andalousie. Et ce pays si beau qu'ils ont trop possédé, avec un œil d'envie, est toujours regardé. C'est l'unique raison qui m'a fait dans Séville placer depuis 10 ans le trône de Castille. Pour les voir de plus près et d'un ordre plus prompt, renverser aussitôt ce qu'ils entreprendront. Ils savent, au dépend de leur plus digne tête, combien votre présence assure vos conquêtes. Vous n'avez rien à craindre. Et rien à négliger. Le trop de confiance attire le danger. Et vous n'ignorez pas qu'avec fort peu de peine, un flux de pleine mer jusqu'ici les amène.
Toutefois, j'aurais tort de jeter dans les cœurs la visée en mal sûr de panique, terreur, d'effroi que produirait cette alarme inutile dans la nuit qui survient troublerait trop la ville. Faites doubler la garde au mur et sur le port. Le comte est mort. Don Diego, par son fils, a vengé son offense. Dès que j'ai su l'affront, j'ai prévu la vengeance. Et j'ai voulu dès lors prévenir ce malheur. Chimène, à vos genoux, apporte sa douleur. Elle vient tout en pleurs vous demander justice. Bien qu'à ses déplaisirs mon âme compatisse, ce que le comte a fait semble avoir mérité ce digne châtiment de sa témérité. Quelque juste pourtant que puisse être sa peine, je ne puis sans regret perdre un tel capitaine. Après un long service à mon état rendu, après son sang pour moi 1000 fois répandu, à quelques sentiments que son orgueil m'oblige, sa perte m'affaiblit. Sire, justice! Ah, sire, écoutez-nous! Je me jette à vos pieds! J'embrasse vos genoux! Je demande justice! Entendez ma défense! D'un genou d'Acieux, punissez l'insolence! Il a de votre sceptre abattu le soutien! Il a tué mon père! Il a vengé le sien! Au sang de ses sujets, un roi doit la justice! Pour la juste vengeance, il n'est point de supplice! Levez-vous l'un et l'autre et parlez à loisir. Chimène, je prends part à votre déplaisir. D'une égale douleur, je sens mon amateur. Vous parlerez après. Ne troublez pas sa plainte. Sire, mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang qui tant de fois garantit vos murailles. Ce sang qui tant de fois vous gagne à des batailles. Ce sang qui tout sorti fume encore de courroux de se voir répandu pour d'autres que pour vous, qu'au milieu des hasards nous a versé la guerre. Rodrigue, en votre cour vient d'en couvrir la terre. J'ai couru sur le lieu sans force et sans couleur. Je l'ai trouvé sans vie. Excusez ma douleur, sire, la voix me manque à ce récit funeste. Mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Prends courage, ma fille, et sache qu'aujourd'hui ton roi te veut servir de père au lieu de lui. Sire, de trop d'honneur, ma misère est suivie. Je vous l'ai déjà dit, je l'ai trouvé sans vie. Son flanc était ouvert. Et pour mieux m'émouvoir son sang sur la poussière, écrivait mon devoir. Ou plutôt sa valeur en cet état réduite me parlait par sa plaie et hâtait ma poursuite. Et pour se faire entendre au plus juste des rois, par cette triste bouche, il empruntait ma voix. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux avec impunité soient exposés au coup de la témérité, qu'un genou d'Acieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir éteint s'il n'est vengé l'ardeur de vous servir. Enfin, mon père est mort. J'en demande vengeance, plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Vous perdez en la mort d'un homme de son rang, vengé là par une autre, et le sang par le sang, immolé, non à moi, mais à votre couronne, mais à votre grandeur, mais à votre personne. Immolé, dis-je, sire, au bien de tout l'État, tout ce qu'enorgueillit un si haut attentat. Don Diego, répondez. Qu'on est digne d'envie lorsqu'en perdant la force, on perd aussi la vie. Et qu'un long âge apprête aux hommes généreux, au bout de leur carrière, un destin malheureux. Moi, dont les longs travaux ont acquis tant de gloire, moi que jadis partout a suivi la victoire, je me vois aujourd'hui, pour avoir trop vécu, recevoir un affront et demeurer vaincu. Ce que n'a pu jamais combat, siège, embuscade, ce que n'a pu jamais Aragon, ni Grenade, ni tous vos ennemis, ni tous mes envieux. Le comte en votre cour l'a fait, presque à vos yeux, jaloux de votre choix et fier de l'avantage que lui donnait sur moi l'impuissance de l'âge. Sire, ainsi ses cheveux blanchis sous le harnois, ce sang doit vous servir prodiguer tant de fois. Ce bras, jadis l'effroi d'une armée ennemie, descendait au tombeau tout chargé d'infamie. Si je n'eusse produit un fils digne de moi, digne de son pays,
est digne de son roi. Il m'a prêté sa main. Il a tué le comte. Il m'a rendu l'honneur. Il a lavé ma honte. Si montrer du courage et du ressentiment, si venger en soufflet mérite un châtiment, sur moi seul doit tomber l'éclat de la tempête. Quand le bras a failli, l'on en punit la tête. Qu'on nomme crime ou non ce qui fait nos débats, sire, j'en suis la tête. Il n'en est que le bras. Si Chimène se plaint qu'il a tué son père, il ne l'eût jamais fait, si je l'eusse pu faire. Immolez donc ce chef, que les ans vont ravir, et conservez pour vous le bras qui peut servir. Au dépens de mon sang satisfaite, Chimène, je n'y résiste point, je consens à ma peine. Et loin de murmurer d'un rigoureux décret, mourant sans déshonneur, je mourrai sans regret. L'affaire est d'importance et bien considérée mérite en plein conseil d'être délibérée. Don sens, remettez Chimène en sa maison. Don Diègue aura ma cour et sa foi en prison. Qu'on me cherche son fils, je vous ferai justice. Il est juste, grand roi, qu'un meurtrier périsse. Prends du repos, ma fille, et calme tes douleurs. M'ordonner du repos, c'est croître mes malheurs. Rodrigue, qu'as-tu fait? Où viens-tu, misérable? Suivre le triste cours de mon sort déplorable. D'où te vient cette audace et ce nouvel orgueil de paraître en des lieux que tu remplis de deuil? Pourquoi viens-tu jusqu'ici braver l'ombre du comte? Ne l'as-tu pas tué? Sa vie était ma honte. Mon honneur de ma main a voulu cet effort. Mais chercher ton asile dans la maison du mort. Jamais un meurtrier en fit-il son refuge. Et je n'y viens aussi que m'offrir à mon juge. Ne me regarde plus d'un visage étonné. Je cherche le trépas après l'avoir donné. Mon juge est mon amour. Mon juge est ma Chimène. Je mérite la mort de mériter sa haine. Et j'en viens recevoir comme un bien souverain et l'arrêt de sa bouche et le coup de sa main. Fuis plutôt de ses yeux. Fuis de sa violence. À ses premiers transports dérobe ta présence. Va, ne t'expose point au premier mouvement que pousserait l'ardeur de ses ressentiments. Non, non, ce cher objet à qui j'ai pu déplaire ne peut pour mon supplice avoir trop de colère. Et j'évite 100 morts qui me vont accabler si pour mourir plus tôt je puis la redoubler. Chimène est au palais. De pleurs toute baignée. Et ne reviendra point que bien accompagné. Rodrigue, fuis de grâce, ôte-moi de soucis. Que ne dirait-on point si l'on te voit ici? Veux-tu qu'un médisant, pour comble à sa misère, l'accuse d'y souffrir l'assassin de son père? Elle va revenir. Elle vient, je la vois. Du moins pour son honneur, Rodrigue, cache. Il faut de sanglantes victimes. Votre colère est juste et vos pleurs légitimes. Et je n'entreprends pas, à force de parler, ni de vous adoucir, ni de vous consoler. Mais si de vous servir je puis être capable, employez mon épée à punir le coupable, employez mon amour à venger cette mort. Sous vos commandements, mon bras sera trop fort. Malheureux. De grâce, acceptez mon service. J'offenserai le roi qui m'a promis justice. Vous savez qu'elle marche avec tant de langueur qu'assez souvent le crime échappe à sa longueur. Son cours lent et douteux fait trop perdre de larmes. Souffrez qu'un cavalier vous venge par les armes. La voix en est plus sûre et plus prompte à punir. C'est le dernier remède. Et s'il lui faut venir, et que de mes malheurs cette pitié vous dure, vous serez libre alors de venger mon injure. C'est l'unique bonheur où mon âme prétend. Et pouvant l'espérer, je m'en vais trop content. Et je puis sans contrainte de mes vives douleurs te faire voir la teinte. Je puis donner passage à mes tristes soupirs, je puis t'ouvrir mon âme et tous mes déplaisirs. Mon père est mort, Elvire, et la première épée dont s'est armée Rodrigue a sa trame coupée. Pleurez, pleurez, mes yeux, et fondez-vous en eau. La moitié de ma vie a mis l'autre au tombeau.
et m'oblige à venger après ce coup funeste celle que je n'ai plus sur celle qui me reste. Reposez-vous, madame. Oh, que mal à propos dans un malheur si grand tu parles de repos. Par où sera jamais ma douleur apaisée si je ne puis haïr la main qui l'a causée? Et que dois-je espérer qu'un tourment éternel si je poursuis un crime aimant le criminel? Il vous prive d'un père et vous l'aimez encore. C'est peu de dire aimer, Elvire, je l'adore. Ma passion s'oppose à mon ressentiment. Dedans mon ennemi, je trouve mon amant. Et je sens qu'en dépit de toute ma colère, Rodrigue, dans mon cœur, combat encore mon père. Il l'attaque, il le presse, il cède, il se défend. Tantôt fort, tantôt faible, et tantôt triomphant. Mais en ce dur combat de colère et de flamme, il déchire mon cœur sans partager mon âme. Et quoique mon amour ait sur moi de pouvoir, je ne consulte point pour suivre mon devoir. Je cours sans balancer où mon honneur m'oblige. Rodrigue m'est bien cher. Son intérêt m'afflige, mon cœur prend son parti. Mais malgré son effort, je sais ce que je suis et que mon père est mort. Pensez-vous le poursuivre? Ah, cruelle pensée. Et cruelle poursuite où je me vois forcée. Je demande sa tête et crains de l'obtenir. Ma mort suivra la sienne et je le veux punir. Quittez, madame, un dessein si tragique. Ne vous imposez point de loi si tyrannique. Quoi? Mon père étant mort et presque entre mes bras, son sang criera vengeance si je ne l'aurai pas. Mon cœur, honteusement surpris par d'autres charmes, croira ne lui devoir que d'impuissantes larmes. Et je pourrais souffrir qu'un amour suborneur sous un lâche silence étouffe mon honneur. Madame, croyez-moi, vous serez excusable d'avoir moins de chaleur contre un objet aimable, contre un amant si cher. Vous avez assez fait, vous avez rue le roi. N'en pressez point les faits. Ne vous obstinez point dans cette humeur étrange. Il y va de ma gloire, il faut que je me venge. Et de quoi que nous flatte un désir amoureux, toute excuse et honteuse aux esprits généreux. Mais vous aimez Rodrigue, il ne vous peut déplaire. Je l'avoue. Après tout, que pensez-vous d'en faire? Pour conserver ma gloire et finir mon ennui, le poursuivre, le perdre et mourir après lui. Eh bien, sans vous donner la peine de poursuivre, assurez-vous l'honneur de m'empêcher de vivre. Elvire, où sommes-nous et qu'est-ce que je vois? Rodrigue en ma maison, Rodrigue devant moi. N'épargnez point mon sang. Goûtez sans résistance la douceur de ma perte et de votre vengeance. Hélas. Écoute-moi. Je me mets. Un moment. Ah, laisse-moi mourir. 4 mots seulement. Après, ne me réponds qu'avec cette épée. Quoi? Du sang de mon père encore tout trempé. Ma chimène. Ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. Regarde-le plutôt pour exciter ta haine, pour croître ta colère et pour hâter ma peine. L'état de mon sang. Plonge-le dans le mien et fais-lui perdre ainsi la teinture du tien. Ah, quelle cruauté! Qui tout en un jour tue le père par le fer, la fille par la vue. Ôte-moi cet objet, je ne le puis souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir. Je fais ce que tu veux. Mais sans quitter l'envie de finir par tes mains ma déplorable vie. Car enfin n'attends pas de mon affection de lâche repentir d'une bonne action. L'irréparable effet d'une chaleur trop prompte déshonorait mon père et me couvrait de honte. Tu sais comme un soufflet touche un homme de cœur. Je l'avais part à l'affront, j'en ai cherché l'auteur, je l'ai vu. J'ai vengé mon honneur et mon père. Je le ferais encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet, contre mon père et moi, ma flamme assez longtemps n'est combattue pour toi. Juge de son pouvoir, dans une telle offense, j'ai pu délibérer si j'en prendrais vengeance. Réduite à te déplaire ou souffrir un affront, j'ai pensé qu'à son tour mon bras était trop prompt. Je me suis accusé de trop de violence. Et ta beauté, sans doute, emportait la balance. À moins que d'opposer à tes plus forts appâts qu'un homme sans honneur ne te méritait pas, que malgré cette part que j'avais en ton âme, qui m'aima généreux me haïrait infâme, qu'écouter ton amour, obéir à sa voix, c'était m'en rendre indigne et diffamer ton choix. Je te le dis encore, et quoique j'en soupire, jusqu'au dernier soupir, je veux bien le redire. Je t'ai fait une offense, et j'ai dû m'y porter pour effacer ma honte et pour te mériter.
Mais quitte envers l'honneur et quitte envers mon père. C'est maintenant à toi que je viens satisfaire. C'est pour t'offrir mon sang qu'en ce lieu tu me vois. J'ai fait ce que j'ai dû. Je fais ce que je dois. Je sais qu'un père mort t'arme contre mon crime. Je ne t'ai pas voulu dérober ta victime. Immole avec courage au sang qu'il a perdu, celui qui met sa gloire à l'avoir répandu. Oh, Rodrigue, il est vrai. Quoique ton ennemi, je ne te puis blâmer d'avoir fui l'infamie. Et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point. Je pleure mes malheurs. Je sais ce que l'honneur après un tel outrage demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu n'as fait le devoir que d'un homme de bien. Mais aussi, le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire. Elle a vengé ton père et soutenu ta gloire. Même soin me regarde. Et j'ai pour m'affliger ma gloire à soutenir et mon père à venger. Hélas, mon intérêt ici me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle ait pu recevoir. Et contre ma douleur, j'aurais senti des charmes, quand une main si chère eût essuyé mes larmes. Mais il me faut te perdre après l'avoir perdu. Cet effort sur ma flamme à mon honneur est dû. Et cet affreux devoir dont l'ordre m'assassine me force à travailler moi-même à ta ruine. Car enfin, n'attends pas de mon affection, de l'âge sentiment pour ta punition, de quoi qu'en ma faveur notre amour m'entretienne. Ma générosité doit répondre à la tienne. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi. Je me dois, par ta mort, montrer digne de toi. Ne diffère donc plus ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête, je te l'abandonne. Faisons un sacrifice à ce noble intérêt. Le coup m'en sera doux, aussi bien que l'arrêt. Attendre après mon crime une lente justice, c'est reculer ta gloire autant que mon supplice. Je mourrai trop heureux, mourant d'un coup si beau. Va, je suis ta partie et non pas ton bourreau. Si tu m'offres ta tête, c'est à moi de la prendre. Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir. Et je veux te poursuivre et non pas te punir. De quoi qu'en ma faveur notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne. Et pour venger un père, emprunter d'autres bras. Ma chimène, crois-moi, c'est n'y répondre pas. Ma main seule du mien a su venger l'offense. Ta main seule du tien doit prendre la vengeance. Cruel! À quel propos sur ce point obstiné? Tu t'es vengé sans elle et tu m'en veux donner. Je suivrai ton exemple. Et j'ai trop de courage pour souffrir qu'avec toi, ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien devoir au trait de ton amour ni de ton désespoir. Rigoureux point d'honneur. Hélas, quoi que je fasse, ne pourrais-je à la fin obtenir cette grâce? Au nom d'un père mort, ou de notre amitié, punis-moi par vengeance, ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Tu le dois? Je ne puis. Crains-tu si peu le blâme et si peu les faux bruits? Quand on saura mon crime et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie et l'imposture, force-les au silence et sans plus discourir, sauve ta renommée en me faisant mourir. Elle éclate bien mieux en te laissant la vie. Et je veux que la voix de la plus noire envie élève au ciel ma gloire et plaigne mes ennuis, sachant que je t'adore et que je te poursuis. Adieu. Ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde encore que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur court hasard. La seule occasion qu'aura la médisance, c'est de savoir qu'ici j'ai souffert ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu. Que je meure. Va-t'en. À quoi te résous-tu? Malgré des feux si beaux qui troublent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Ô miracle d'amour! Ô comble de misère!
que de mots et de pleurs nous coûteront nos pères. Rodrigue, qui l'eût cru? Chimène, qui l'eût dit? Que notre heure fût si proche et si tôt se perdit. Et que si près du port, contre toute apparence, un orage si prompt brisa notre espérance. Ah, mortelle douleur! Ah, regret superflu! Va-t'en! Encore un coup, je ne t'écoute plus. Adieu. Je vais traîner une mourante vie, tant que par ta poursuite elle me soit ravie. Si j'en obtiens l'effet, je t'engage ma foi de ne respirer pas un moment après toi. Adieu. Sors. Et surtout, garde bien qu'on te voie. Madame, quelques mots que le ciel vous envoie. Ne m'importune plus, laisse-moi soupirer. Je cherche le silence et la nuit. Jamais nous ne goûtons de parfaite allégresse. Nos plus heureux succès sont mêlés de tristesse. Toujours quelques soucis en ces événements troublent la pureté de nos contentements. Au milieu du bonheur, mon âme en sent l'atteinte. Je nage dans la joie et je tremble de crainte. J'ai vu mort l'ennemi qui m'avait outragé, et je ne saurais voir la main qui m'a vengé. En vain je m'y travaille et d'un soin inutile, tout cassé que je suis, je cours toute la ville. Ce peu que mes vieux ans m'ont laissé de vigueur se consume sans fruit à chercher ce vainqueur à toute heure, en tout lieu. Dans une nuit si sombre, je pense l'embrasser. Il n'embrasse qu'une ombre. Et mon amour, déçu par cet objet trompeur, se forme des soupçons qui redoublent ma peur. Je ne découvre point de marque de sa fuite. Je crains du compte mort les amis et la suite. Leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus ou respire en prison. Juste cieux, me trompais-je encore à l'apparence? Ou si je vois enfin mon unique espérance? C'est lui, n'en doutons plus, mes voeux sont exaucés, ma crainte est dissipée. Rodrigue, enfin, le ciel permet que je te voie. Hélas. Ne mêle point de soupirs à ma joie, laisse-moi prendre haleine afin de te louer. Ma valeur n'a point lieu de te désavouer. Tu l'as bien imité, et ton illustre audace fait bien revivre en toi les héros de ma race. C'est d'eux que tu descends, c'est de moi que tu viens. Ton premier coup d'épée égale tous les miens. Et d'une belle ardeur, ta jeunesse animée par cette grande épreuve atteint ma renommée. Appui de ma vieillesse et comble de mon heure, touche ces cheveux blancs à qui tu rends l'honneur. Viens baiser cette joue et reconnais la place où fut empreint l'affront que ton courage efface. L'honneur vous en est dû. Je ne pouvais pas moins, étant sorti de vous et nourri par vos soins. Je m'en tiens trop heureux. Et mon âme est ravie que mon coup d'essai plaise à qui je dois la vie. Mais parmi vos plaisirs, ne soyez point jaloux si je m'ose à mon tour satisfaire après vous. Souffrez qu'en liberté mon désespoir éclate. Assez et trop longtemps votre discours le flatte. Je ne me repens point de vous avoir servi, mais rendez-moi le bien que ce coup m'a ravi. Mon bras pour vous venger, armé contre ma flamme, par ce coup glorieux m'a privé de mon âme. Ne me dites plus rien, pour vous j'ai tout perdu. Ce que je vous devais, je vous l'ai bien vendu. Porte plus haut le fruit de ta victoire. Je t'ai donné le jour, et tu me rends ma gloire. Et d'autant que l'honneur m'est plus cher que le jour, d'autant plus maintenant, je te dois de retour. Mais d'un cœur magnanime éloigne ses faiblesses. Nous n'avons qu'un honneur. Il est temps de maîtresse. L'amour n'est qu'un plaisir. L'honneur est un devoir. Ah, que me dites-vous? Ce que tu dois savoir. Mon honneur offensé sur moi-même se venge, et vous m'osez pousser à la honte du change. L'infamie est pareille, et suit également le guerrier sans courage et le perfide amant. À ma fidélité ne faites point d'injure. Souffrez-moi généreux sans me rendre parjure. Mes liens sont trop forts pour être ainsi rompus. Ma foi m'engage encore si je n'espère plus. Et ne pouvant quitter ni posséder Chimène, le trépas que je cherche est ma plus douce peine.
Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. La flotte qu'on craignait dans ce grand fleuve entré croit surprendre la ville et piller la contrée. Les morts vont descendre et le flux et la nuit, dans 1 heure à nos murs, les amènent sans bruit. La cour est en désordre et le peuple en alarme. On n'entend que des cris, on ne voit que des larmes. Dans ce malheur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé chez moi 500 de mes amis, qui, sachant mon affront, poussés d'un même zèle, se venaient tous offrir à venger ma querelle. Tu les as prévenus. Mais leurs vaillantes mains se tremperont bien mieux au sang des Africains. Va marcher à leur tête où l'honneur te demande. C'est toi que veut pour chef leur généreuse bande. De nos vieux ennemis, va soutenir la mort. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Prends-en l'occasion puisqu'elle t'est offerte. Fais de voir à ton roi son salut à ta perte. Mais reviens-en plutôt, les palmes sur le front. Ne borne pas ta gloire à venger en affront, porte-la plus avant, force par ta vaillance ce monarque au pardon et Chimène au silence. Si tu l'aimes, apprends que revenir vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais le temps est trop cher. Pour le perdre en parole, je t'arrête ton discours et je veux que tu meurs. Viens, suis-moi. Va combattre et montrer à ton roi que ce qu'il perd au compte, tu leur en bien la vie. Vous ne croiriez jamais comme chacun l'admire et porte jusqu'au ciel d'une commune voix de ce jeune héros les glorieux exploits. Les morts devant lui n'ont paru qu'à leur honte. Leur abord fut bien prompt, leur fuite encore plus prompte. 3 heures de combat donnent à nos guerriers une victoire entière et 2 rois prisonniers. La valeur de leur chef ne connaît point d'obstacle. Et la main de Rodrigue a fait tous ces miracles. De ces nobles efforts, ces 2 rois sont le prix. Sa main les a vaincus et sa main les a pris. De qui peux-tu savoir ces nouvelles étranges? Du peuple qui partout fait sonner ses louanges, l'appel de sa joie et l'objet et l'auteur, son ange tutélaire et son libérateur. Et le roi, de quel œil voit-il tant de vaillance? Rodrigue n'ose encore paraître en sa présence, mais Don Diego ravi lui présente enchaîné au nom de ce héros ses captifs couronnés et demande pour grâce à ce généreux prince de daigner voir la main qui sauve la province. Mais n'est-il point blessé? Je n'en ai rien appris. Vous changez de couleur, reprenez vos esprits. Reprenons donc aussi ma colère affaiblie. Pour avoir soin de lui, faut-il que je m'oublie? On le vante, on le loue, et mon cœur y consent. Mon honneur est muet, mon devoir impuissant. Silence, mon amour, laisse agir ma colère. S'il a vaincu 2 rois, il a tué mon père. Ces tristes vêtements où je lis mon malheur sont les premiers effets qui produisent sa valeur. Et quoi qu'on dit ailleurs d'un cœur si magnanime, ici, tous les objets me parlent de son crime. Vous qui rendez la force à mes ressentiments, voiles, crêpes, habits, lugubres ornements, pompe m'ensevelit sa première victoire. Contre ma passion, soutenez bien ma gloire. Et lorsque mon amour prendra trop de pouvoir, parlez à mon esprit de mon triste devoir. Attaquez sans rien craindre une main triomphante. Modérez ces transports, voici venir là. Je ne viens pas ici consoler tes douleurs. Je viens plutôt mêler mes soupirs à tes pleurs. Prenez bien plutôt part à la commune joie. Et goûtez le bonheur que le ciel vous envoie, madame. Autre que moi n'a droit de soupirer. Le péril dont Rodrigue a su vous retirer, et le salut public que vous rendent ses armes. À moi seul aujourd'hui souffrent encore les larmes. Il a sauvé la ville, il a servi son roi, et son bras valeureux n'est funeste qu'à moi. Ma Chimène, il est vrai qu'il a fait des merveilles. Déjà ce bruit fâcheux a frappé mes oreilles, et je l'entends partout, publié hautement, aussi brave guerrier que malheureux amant. Que de fâcheux pour toi ce discours populaire. Ce jeune Mars qui loue à ce jadis te plaire. Il possédait ton âme, il vivait sous tes lois, et vanter sa valeur, c'est honorer ton choix. Chacun peut la vanter avec quelque justice, mais pour moi sa louange est un nouveau supplice. On aigrit ma douleur en l'élevant si haut. Je vois ce que je perds quand je vois ce qui le vaut. Ah, cruel déplaisir à l'esprit d'une amante, plus j'apprends son mérite et plus mon feu augmente. Cependant mon devoir est toujours le plus fort, et malgré mon amour va poursuivre sa mort. Hier, ce devoir te mit en une haute estime.
L'effort que tu te fis parut si magnanime, si digne d'un grand cœur, que chacun dans la cour admirait ton courage et plaignait ton amour. Mais croirais-tu la vie d'une amitié fidèle? Ne vous obéir pas me rendrait criminel. Ce qui fut juste alors ne l'est plus aujourd'hui. Rodrigue maintenant est notre unique appui. L'espérance et l'amour d'un peuple qui l'adore, le soutien de Castille et la terreur du mort. Le roi même est d'accord de cette vérité, que ton père en lui seul se voit ressuscité. Et si tu veux enfin qu'en 2 mots je m'explique, tu poursuis en sa mort la ruine publique. Quoi? Pour venger un père, est-il jamais permis de livrer sa patrie aux mains des ennemis? Contre nous, ta poursuite est-elle légitime? Et pour être puni, avons-nous part au crime? Ce n'est pas qu'après tout tu doives épouser celui qu'un père mort t'obligeait d'accuser. Je te voudrais moi-même en arracher l'envie. Ôte-lui ton amour, mais laisse-nous sa vie. Ah, ce n'est pas à moi d'avoir tant de bonté. Le devoir qui m'aigrit n'a rien de limité. Quoique pour ce vainqueur mon amour s'intéresse, quoiqu'un peuple l'adore et qu'un roi le caresse, qu'il soit environné des plus vaillants guerriers, j'irai sous mes cyprès accabler ses lauriers. C'est générosité quand pour venger un père notre devoir attaque une tête si chère. Mais c'en est une encore d'un plus illustre rang quand on donne au public les intérêts du sang. Non, crois-moi, c'est assez que d'éteindre ta flamme. Il sera trop puni s'il n'est plus dans ton âme. Que le bien du pays t'impose cette loi. Aussi bien, que crois-tu que t'accorde le roi? Il peut me refuser, mais je ne puis me taire. Pense bien, ma chimène, à ce que tu veux faire. Adieu. Tu pourras seul y penser à loisir. Après mon père mort, d'une illustre famille, qui fut toujours la gloire et l'appui de Castille, race de ton d'ailleurs en valeur signalée que l'essai de la tienne a sitôt égalé. Pour te récompenser, ma force est trop petite, et j'ai moins de pouvoir que tu n'as de mérite. Le pays t'a livré d'un si rude ennemi, mon sceptre dans ma main par la tienne affermi, et les morts, défaits, avant qu'en ces alarmes j'eusse pu donner ordre à repousser leurs armes, ne sont point des exploits qui laissent à ton roi le moyen ni l'espoir de s'acquitter vers toi. Mais 2 rois, tes captifs, feront ta récompense. Ils t'ont nommé tous 2 leur Cid en ma présence, puisque Cid dans leur langue est autant que Seigneur. Je ne t'envierai pas ce beau titre d'honneur. Sois désormais le Cid. Qu'à ce grand nom tout cède, qu'il comble d'épouvante et Grenade et Tolède, et qu'il marque à tous ceux qui vivent sous mes lois, et ce que tu me dois, et ce que je te dois. Que votre majesté, sire, épargne ma honte. D'un si faible service, elle fait trop de compte, et me force à rougir devant un si grand roi de mériter si peu l'honneur que j'en reçois. Je sais trop que je dois au bien de votre empire, et le sang qui m'anime, et l'air que je respire. Et quand je les perdrai, pour un si digne objet, je ferai seulement le devoir d'un sujet. Tous ceux que ce devoir à mon service engage ne s'en acquittent pas avec même courage. Et lorsque la valeur ne va point dans l'excès, elle ne produit point de si rares succès. Souffre donc qu'on te loue, et de cette victoire, apprends-moi plus au long la véritable histoire. Sire, vous avez su qu'en ce danger pressant, qui jeta dans la ville un effroi si puissant, une troupe d'amis chez mon père assemblée sollicita mon âme encore toute troublée. Mais, sire, pardonnez à ma témérité si j'osais l'employer sans votre autorité. Le péril approchait, leur brigade était prête. Me montrant à la cour, je hasardais ma tête, et s'il la fallait perdre, il m'était bien plus doux de sortir de la vie en combattant pour vous. J'excuse ta chaleur à venger ton offense, et l'état défendu me parle en ta défense. Crois que dorénavant, Chimène a beau parler, je ne l'écoute plus que pour la consoler. Mais, poursuis. Sous moi donc, cette troupe s'avance, et porte sur le front une mâle assurance.
Nous partîmes 500, mais par un prompt renfort, nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. Tant à nous voir marcher avec un tel visage, les plus épouvantés reprenaient de courage. J'en cache les 2/3, aussitôt qu'arrivés dans le fond des vaisseaux, qui lors furent trouvés. Le reste, dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant d'impatience, autour de moi demeure, se couche contre terre, et sans faire aucun bruit, passe une bonne part d'une si belle nuit. Par mon commandement, la garde en fait de même, et se tenant caché, aide à mon stratagème. Et je feins hardiment d'avoir reçu de vous l'ordre qu'on me voit suivre et que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusqu'aux ports. On les laisse passer, tout leur paraît tranquille. Point de soldats au port, point au mur de la ville. Notre profond silence abusant leurs esprits. Ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent sans peur, ils ancrent, ils descendent et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous nous levons alors et tous en même temps poussons jusqu'au ciel 1000 cris éclatants. Les nôtres à ces cris, de nos vaisseaux répondent. Ils paraissent armés, les morts se confondent. L'épouvante les pentes à demi descendues. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang, avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Mais bientôt, malgré nous, leur prince les rallie. Leur courage renaît et leur terreur s'oublie. La honte de mourir sans avoir combattu arrête leur désordre et leur rend leur vertu. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges, de notre sang au leur, font d'horribles mélanges. Et la terre, et le fleuve, et leur flotte, et le port sont des champs de carnage où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire au milieu des ténèbres, où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort inclinait. J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour, et ne les pus savoir jusqu'au point du jour. Mais enfin sa clarté montre notre avantage. Le mort voit sa perte et perd soudain courage, et voyant un rempart qui nous vient secourir, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusqu'aux cieux des cris épouvantables, font retraite en tumulte. Et sans considérer si leurs rois avec eux peuvent se retirer, pour se faire ce devoir, leur frayeur est trop forte. Le flux les emporta, le reflux les remporte. Cependant que leurs rois engagés parmi nous et quelque peu des leurs, tout percés de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. À se rendre, moi-même en vain je les convie. Le cimetière au point, ils ne m'écoutent pas. Mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats et que seuls désormais en vain ils se défendent, ils demandent le chef. Je me nomme, ils se rendent. Je vous les envoyais tous deux en même temps. Et le combat cessa, faute de combattants. C'est de cette façon que, pour votre service... Chimène vient vous demander justice. La fâcheuse nouvelle à l'important de voir. Enfin, je ne l'avais pas obligé à te voir. Pour te remerciement, il faut que je te chasse. Mais avant que partir, viens, que ton roi t'embrasse. Chimène le poursuit et voudrait le sauver. On m'a dit qu'elle l'aime et je vais l'éprouver. Montrez-en Enfin, soyez contente, Chimène. Le succès répond à votre attente. Si de nos ennemis Rodrigue a le dessus, il est mort à nos yeux des coups qu'il a reçus. Rendez grâces au ciel qui vous en a vengé. Voyez comme déjà sa couleur est changée. Mais voyez quelle femme est d'un amour parfait dans cette pamoison, si admirez les faits. Sa douleur a trahi les secrets de son âme et ne vous permet plus de douter de sa flamme. Quoi, Rodrigue est ton mort? Non, non, il voit le jour et te conserve encore un immuable amour. Calme cette douleur qui pour lui s'intéresse. Sire, on pâme de joie ainsi que de tristesse. Un excellent plaisir nous rend tout languissant. Et quand il surprend l'âme, il accable les sens. Tu veux qu'en ta faveur nous croyions l'impossible. Chimène, ta douleur a paru trop visible. Eh bien, sire, ajoutez ce comble à mon malheur, nommez ma pamoison l'effet de ma douleur. Injuste déplaisir à ce point m'a réduite.
Son trépas dérobait sa tête à ma poursuite. S'il meurt des coups reçus pour le bien du pays, ma vengeance est perdue et mes desseins trahis. Une si belle femme est trop injurieuse. Je demande sa mort, mais non pas glorieuse. Non pas dans un éclat qu'il élève si haut, non pas au lit d'honneur, mais sur un échafaud. Qu'il meure pour mon père et non pour la patrie. Que son nom soit taché, sa mémoire flétrie. Mourir pour le pays n'est pas un triste sort. C'est s'immortaliser par une belle mort. J'aime donc sa victoire. Et je le puis sans crime. Elle assure l'État et me rend ma victime, mes nobles, mes fameux entre tous les guerriers, le chef au lieu de fleurs couronné de lauriers, et pour dire en un mot ce que j'en considère digne d'être immolé aux mains de mon père. Hélas, à quel espoir me laissais-je emporter? Rodrigue, de ma part, n'a rien à redouter. Que pourrait contre lui de l'arme qu'on méprise? Pour lui, tout votre empire est un lieu de franchise. Là, sous votre pouvoir, tout lui devient permis. Il triomphe de moi comme des ennemis. Dans leur sang répandu, la justice étouffée au crime du vainqueur sert d'un nouveau trophée. Nous en croissons la pompe. Et le mépris des lois nous fait suivre son char au milieu de deux rois. Et ces transports ont trop de violence. Lorsqu'on rend la justice, on met tout en balance. On a tué ton père, il était l'agresseur. Et la même équité m'ordonne la douceur. Avant que d'accuser ce que j'en fais paraître, consulte bien ton cœur. Rodrigue en est le maître. Et ta flamme, en secret, rend grâces à ton roi, dont la faveur conserve un tel amant pour toi. Pour moi, mon ennemi, l'objet de ma colère, l'auteur de mes malheurs, l'assassin de mon père. Ma juste poursuite, on fait si peu de cas qu'on me croit obligé en ne m'écoutant pas. Puisque vous refusez la justice à mes larmes, sire, permettez-moi de recourir aux armes. C'est par là seulement qu'il a su m'outrager. Et c'est aussi par là que je me dois venger. À tous vos cavaliers, je demande sa tête. Oui, d'elle la porte. Et je suis sa conquête. Qu'il le combatte, sire, et le combat fini, j'épouse le vainqueur. Si Rodrigue est puni, sous votre autorité, souffrez qu'on le publie. Cette vieille coutume, en ces lieux établis, sous couleur de punir un injuste attentat, des meilleurs combattants affaiblit un État. Souvent, de cet abus de succès déplorable opprime l'innocent et soutient le coupable. J'en dispense Rodrigue. Il m'est trop précieux pour l'exposer au coup d'un sort capricieux. Et quoi qu'il puisse commettre un cœur si magnanime, les morts en fuyant ont emporté son crime. Quoi, sire? Pour lui seul, vous renversez des lois qu'a vu toute la cour observer tant de fois. Que croira votre peuple et que dira l'envie? Si sous votre défense il ménage sa vie et s'en fait un prétexte à ne paraître pas où tous les gens d'honneur cherchent un beau trépas, de pareilles faveurs terniraient trop sa gloire. Qu'il goûte sans rougir les fruits de sa victoire, le contenu de l'audace. Il l'en a su punir. Il l'a fait en brave homme et le doit maintenir. Puisque vous le voulez, j'accorde qu'il le fasse. Mais d'un guerrier vaincu, 1000 prendraient la place. Et le prix que Chimène au vainqueur a promis de tous mes cavaliers ferait ses ennemis. L'opposer seul à tous serait trop d'injustice. Il suffit qu'une fois il entre dans la lice. Choisis qui tu voudras, Chimène, et choisis bien, mais après ce combat ne demande plus rien. N'excusez point par là ceux que son bras étonne. Laissez un champ ouvert où n'entrera personne. Après ce que Rodrigue a fait voir aujourd'hui, quel courage assez vain s'oserait prendre à lui? Qui se hasarderait contre un tel adversaire? Qui serait ce vaillant ou bien ce téméraire? Faites ouvrir le champ! Vous voyez l'assaillant, je suis ce téméraire, ou plutôt ce vaillant. Accordez cette grâce à l'ardeur qui me presse, madame. Vous savez quelle est votre promesse. Chimène, remets-tu ta querelle en sa main? Sire, je l'ai promis. Soyez prête à demain. Non, sire, il ne faut point différer davantage. On est toujours tout prêt quand on a du courage. Sortir d'une bataille et combattre à l'instant. Rodrigue a pris haleine en vous la racontant. Du moins une heure ou deux, je veux qu'il se délasse. Mais de peur qu'en exemple un tel combat ne passe, pour témoigner à tous qu'à regret, je permets un sanglant procédé qui ne me plaît jamais. De moi ni de ma cour, il n'aura la présence.
Vous seuls, des combattants, jugerez la vaillance. Ayez soin que tous deux fassent tangent de cœur. Et le combat fini m'a mené le vainqueur. Qui qu'il soit, même un prix est acquis à sa peine. Je le veux de ma main présenter à Chimène et que, pour récompense, il reçoive sa foi. Quoi, sire, m'imposer une si dure loi? Tu t'en plains, mais ton feu loin d'avouer ta plainte. Si Rodrigue est vainqueur, l'accepte sans contrainte. Cesse de murmurer contre un arrêt si doux. Qui que ce soit des deux, j'en ferai ton époux. Quoi? Rodrigue, en plein jour, te vient cette audace. Vas-tu me pardonner, retire-toi de grâce. Je vais mourir, madame, et vous bien, en ce lieu, avant le coup mortel, dire un dernier adieu. Cet immuable amour qui, sous vos lois, m'engage, n'ose accepter ma mort sans vous en faire hommage. Tu vas mourir. Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Tu vas mourir. Ton songe est-il si redoutable qu'il donne l'épouvante à ce cœur indomptable? Qui t'a rendu si faible? Ou qui le rend si fort? Rodrigue va combattre et se croit déjà mort. Celui qui n'a pas craint les morts, ni mon père, va combattre Don Sanche. Et déjà désespère. Ainsi donc, au besoin, ton courage s'abat. Je cours à mon supplice et non pas au combat. Et ma fidèle ardeur sait bien m'ôter l'envie, quand vous cherchez ma mort, de défendre ma vie. J'ai toujours même cœur, mais je n'ai point de bras quand il faut conserver ce qui ne vous plaît pas. Et déjà cette nuit m'aurait été mortelle si j'eusse combattu pour ma seule querelle. Mais défendant mon roi, son peuple et mon pays, à me défendre mal, je les aurais trahis. Mon esprit généreux ne hait pas tant la vie qu'il en veuille sortir par une perfidie. Maintenant qu'il s'agit de mon seul intérêt, vous demandez ma mort, j'en accepte l'arrêt. Votre ressentiment choisit la main d'un autre, je ne méritais pas de mourir de la vôtre. On ne me verra point en repousser les coups, je dois plus de respect à qui combat pour vous. Et ravi de penser que c'est de vous qu'ils viennent, puisque c'est votre honneur que ces armes soutiennent, je vais lui présenter mon estomac ouvert, adorant en sa main la vôtre qui me paie. Si la triste de voir la juste violence qui me fait malgré moi poursuivre ta vaillance, prescrite à ton amour une si forte loi qu'il te rend sans défense à qui combat pour moi. En cet aveuglement, ne perds pas la mémoire qu'ainsi que de ta vie il y va de ta gloire, et que dans quelque éclat que Rodrigue ait vécu, quand on le saura mort, on le croira vaincu. Ton honneur t'est plus cher que je ne te suis cher, puisqu'il trempe tes mains dans le sang de mon père et te fait renoncer, malgré ta passion, à l'espoir le plus doux de ma possession. Je t'envoie cependant faire si peu de compte que sans rendre combat tu veux qu'on te surmonte. Quelle inégalité ravale ta vertu. Pourquoi ne l'as-tu plus? Ou pourquoi l'avais-tu? Quoi n'es-tu généreux que pour me faire outrage? S'il ne faut m'offenser, n'as-tu point de courage? Et traites-tu mon père avec tant de rigueur qu'après l'avoir vaincu, tu souffres un vainqueur? Va, sans vouloir mourir, laisse-moi te poursuivre et défends ton honneur si tu ne veux plus vivre. Après la mort du comte et les morts des faits, faudrait-il à ma gloire encore d'autres effets? Elle peut dédaigner le soin de me défendre. On sait que mon courage ose tout entreprendre, que ma valeur peut tout, et que dessous les cieux, auprès de mon honneur, rien ne m'est précieux. Non, non, en ce combat, quoi que vous veuillez croire, Rodrigue peut mourir sans hasarder sa gloire, sans qu'on l'ose accuser d'avoir manqué de cœur, sans passer pour vaincu, sans souffrir un vainqueur. On dira seulement, il adorait Chimène, il n'a pas voulu vivre et mériter sa haine. Il a cédé lui-même à la rigueur du sort qui forçait sa maîtresse à poursuivre sa mort. Elle voulait sa tête, et son cœur magnanime, s'il l'en eût refusé, eût pensé faire un crime. Pour venger son honneur, il perdit son amour. Pour venger sa maîtresse, il a quitté le jour, préférant quelque espoir qu'eût son âme asservie, son honneur à Chimène, et Chimène à sa vie. Ainsi donc vous verrez ma mort en ce combat, loin d'obscurcir ma gloire, en rehausser l'éclat. Et cet honneur suivra mon trépas volontaire, que tout autre que moi ne puis vous satisfaire. Puisque pour t'empêcher de courir au trépas, ta vie et ton honneur sont de faibles apparts. Si jamais je t'aimais, cher Rodrigue,
En revanche, défends-toi maintenant pour m'ôter à ton sang. Combat pour m'affranchir d'une condition qui me donne à l'objet de mon aversion. Que dirais-je encore plus? Va, songe à ta défense pour forcer mon devoir, pour m'imposer silence. Et si tu sens pour moi ton cœur encore épris, sors vainqueur d'un combat dont Chimène est le prix. Adieu, ce mot lâché me fait rougir de honte. Arrêtez Navarrais, morts et Castillans, et tout ce que l'Espagne a nourri de vaillants, unissez-vous ensemble et faites une armée pour combattre une main de la sorte animée. Joignez tous vos efforts contre un espoir si doux. Pour en venir à bout, c'est trop peu que de vous. Respect de ma naissance qui fais un crime de mes feux. Écouterai-je, amour, pour la douce puissance contre ce fier tyran faire révolter mes vœux. Pauvre princesse, auquel des deux dois-tu prêter obéissance? Rodrigue, ta valeur te rend digne de moi. Mais pour être vaillant, tu n'es pas fils de roi. Impitoyable sort dont la rigueur sépare ma gloire d'avec mes désirs. Est-il dit que le choix d'une vertu si rare coûte à ma passion de si grands plaisirs? Ô cieux, à combien de soupirs faut-il que mon cœur se prépare, si jamais il n'obtient sur un si long tourment ni d'éteindre l'amour, ni d'accepter l'amant. Mais c'est trop de scrupules, et ma raison s'étonne du mépris d'un si digne choix. Bien que monarque seul ma naissance me donne, Rodrigue, avec honneur je vivrai sous tes lois. Après avoir vaincu 2 rois, pourrais-tu manquer de couronne? Et ce grand nom de Cid que tu viens de gagner, ne fait-il pas trop voir sur qui tu dois régner? Il est digne de moi, mais il est à Chimène. Le don que j'en ai fait me nuit. Entre eux, la mort d'un père a si peu mis de haine que le devoir du sang à regret le poursuit. Ainsi, n'espérons aucun fruit de son crime ni de ma peine, puisque pour me punir, le destin a permis que l'amour dure même. Vous applaudir, madame, sur le repos qu'enfin a retrouvé votre âme. D'où viendrait ce repos dans un comble d'ennui? Si l'amour vit d'espoir et s'il meurt avec lui, Rodrigue ne peut plus charmer votre courage. Vous savez le combat où Chimène l'engage, puisqu'il faut qu'il y meure ou qu'il soit son mari. Votre espérance est morte et votre esprit guéri. Ah, qu'il s'en faut encore. Que pouvez-vous prétendre? Mais plutôt que l'espoir me pourrais-tu défendre? Si Rodrigue combat sous ces conditions, pour en rompre les faits, j'ai trop d'inventions. L'amour, ce doux auteur de mes cruels supplices, aux esprits des amants apprend trop d'artifices. Pourrez-vous quelque chose après qu'un père mort n'a pu dans leurs esprits allumer de discorde? Car Chimène aisément montre par sa conduite que la haine aujourd'hui ne fait pas sa poursuite. Elle obtient un combat, et pour son combattant, c'est le premier offert qu'elle accepte à l'instant. Elle n'a point recours à ses mains généreuses que tant d'exploits fameux rendent si glorieuses, dont sens lui suffit et mérite son choix, parce qu'il va s'armer pour la première fois. Elle aime en ce duel son peu d'expérience. Comme il est sans renom, elle est sans défiance. Et sa facilité vous doit bien faire voir qu'elle cherche un combat qui force son devoir, qui livre à son Rodrigue une victoire aisée et l'autorise enfin à paraître apaisé. Je le remarque assez. Et toutefois mon cœur, à l'envie de Chimène, adore ce vainqueur. À quoi me résoudrais-je, amante infortunée? À vous mieux souvenir de qui vous êtes né. Le ciel vous doit un roi. Vous aimez un sujet. Mon inclination a bien changé d'objet. Je n'aime plus Rodrigue, un simple gentilhomme, non. Ce n'est plus ainsi que mon amour le nomme. Si j'aime, c'est l'auteur de tant de beaux exploits. C'est le valeureux Cid,
le maître de 2 rois. Je me vaincrai pourtant, non de peur d'aucun blâme, mais pour ne troubler pas une si belle flamme. Et quand pour m'obliger on l'aurait couronné, je ne veux point reprendre un bien que j'ai donné. Puisqu'en un tel combat sa victoire est certaine, allons encore un coup le donner à Chimène. Et toi, qui vois les traits dont mon cœur est percé, viens me voir achever comme j'ai commencé. Et que je suis à plein. Je ne sais qu'espérer et je vois tout à craindre. Aucun vœu ne m'échappe où j'ose consentir. Je ne souhaite rien sans un prompt repentir. À 2 rivaux, pour moi, je fais prendre les armes. Le plus heureux succès me coûtera des larmes. Et quoi qu'en ma faveur on ordonne le sort, mon père est sans vengeance. Ou mon amant est mort. D'un ou d'autre côté, je vous vois soulagé. Vous avez Rodrigue, vous êtes vengé. Et quoi que le destin puisse ordonner de vous, il soutient votre gloire et vous donne un époux. Quoi, l'objet de ma haine, de tant de colère? L'assassin de Rodrigue ou celui de mon père? De tous les 2 côtés, on me donne un mari encore tout un du sang que j'ai le plus chéri. De tous les 2 côtés, mon âme se rebelle. Je crains plus que la mort, la fin de ma querelle. Allez, vengeance, amour qui troublez mes esprits. Vous n'avez point pour moi de douceurs à ce prix. Et toi, puissant moteur du destin qui m'outrage, termine ce combat sans aucun avantage, sans faire aucun des 2, ni vaincu ni vainqueur. Ce serait vous traiter avec trop de rigueur. Ce combat pour votre âme est un nouveau supplice. Il vous laisse obliger à demander justice, à témoigner toujours ce haut ressentiment et poursuivre toujours la mort de votre amant. Madame, il vaut bien mieux que sa rare vaillance lui couronnant le front vous impose silence, que la loi des combats étouffe vos soupirs et que le roi vous force à suivre vos désirs. Quand il sera vainqueur, crois-tu que je me rends? Mon devoir est trop fort et ma perte trop grande. Et ce n'est pas assez pour leur faire la loi que celle du combat et le vouloir du roi. Il peut vaincre de Honsanche avec fort peu de peine, mais non pas avec lui la gloire de Chimène. Et quoi qu'à sa victoire un monarque ait promis, mon honneur lui fera 1000 autres ennemis. Gardez pour vous punir de cet orgueil étrange que le ciel à la fin ne souffre qu'on vous venge. Quoi, vous voulez encore refuser le bonheur de pouvoir maintenant vous taire avec honneur? Que prétend ce devoir et qu'est-ce qu'il espère? La mort de votre amant vous rendra-t-elle impère? Est-ce trop peu pour vous que d'un coup de malheur, faut-il perte sur perte et douleur sur douleur? Allez dans le caprice où votre humeur s'obstine. Vous ne méritez pas l'amant qu'on vous destine. Et l'on verra du ciel l'équitable courroux vous donner par sa mort, dont Honsanche pour époux. Elvire, c'est assez des peines que j'endure. Ne les redouble point de ce funeste augure. Je veux, si je le puis, les épargner tous 2. Sinon, en ce combat, Rodrigue a tous mes vœux. Non qu'une folle ardeur de son côté me penche. Mais s'il était vaincu, je serais à Honsanche. Cette appréhension fait naître mon souhait. Je malheureuse. Elvire, obligé d'apporter à vos pieds cette épée. Quoi? Du sang de Rodrigue encore toute trempée. Perfide! Oses-tu bien te montrer à mes yeux pour m'avoir ôté ce que je n'ai le mien? Éclate, mon amour! Tu n'as plus rien à craindre. Mon père est satisfait. Cesse de te contraindre un même coup. A mis ma gloire en sûreté, mon âme au désespoir, ma flamme en liberté. Esprit plus racine. Tu me parles encore, exécrable assassin d'un héros que j'adore. Va, tu l'as pris en trait. Un guerrier si vaillant n'eût jamais succombé sous un tel assaillant. N'espère rien de moi. Tu ne m'as point servi. En croyant me venger, tu m'as ôté la vie. Étrange impression qui, loin de m'écouter. De sa mort, je t'écoute vanter. Que j'entende à loisir avec quelle insolence tu peindras son malheur. Mon crime et ta vaillance. Il n'est plus besoin de vous dissimuler ce que tous mes efforts ne vous ont pu sceller. Jamais. Vous l'avez su. Mais pour venger un père, j'ai bien voulu proscrire une tête si chère. Votre Majesté, sire, elle-même a pu voir comme j'ai fait céder mon amour au devoir. Enfin, Rodrigue est mort. Et sa mort m'a changé d'implacable ennemi en amant affligé. J'ai dû cette vengeance à qui m'a mise au jour. Et je dois maintenant ses pleurs à mon amour. Honsanche m'a perdu en prenant ma défense. Et du bras qui me perd, je suis la récompense.
Si la pitié peut émouvoir un roi de grâce, révoquez une si dure loi. Au prix d'une victoire où je perds ce que j'aime, je lui laisse mon bien. Qu'il me laisse à moi-même. Qu'en un cloître sacré, je pleure incessamment, jusqu'au dernier soupir, mon père et mon amant. Enfin, elle aime, sire. Elle ne croit plus un crime d'avouer par sa bouche un amour légitime. Ma fille, sœur d'erreur, ton amant n'est pas mort et Don Sanche, vaincu, t'a fait un faux rapport. Sire, un peu trop d'ardeur, malgré moi, l'a déçu. Je venais du combat lui raconter l'issue. Ce généreux guerrier dont son cœur est charmé ne craint rien, m'a-t-il dit quand il m'a désarmé. Je laisserai plutôt la victoire incertaine que de répandre un sang hasardé pour Chimène. Mais puisque mon devoir m'appelle auprès du roi, va de notre combat l'entretenir pour moi, de la part du vainqueur, lui porter ton épée. Sire, j'y suis venu, cet objet l'a trompée. Elle m'a cru vainqueur, me voyant de retour. Et soudain, sa colère a trahi son amour avec tant de transport et tant de violence que je n'ai pu gagner un moment d'audience. Pour moi, bien que vaincu, je me répute heureux. Et malgré l'intérêt de mon cœur amoureux, perdant infiniment, j'aime encore ma défaite, qui fait le beau succès d'une amour si parfaite. Ma fille, il ne faut point rougir d'un si beau feu, ni chercher les moyens d'en faire un désaveu. Une louable honte, en vain t'en sollicite. Ta gloire est dégagée et ton devoir est quitte. Ton père est satisfait. Et c'était le venger que met autant de fois ton Rodrigue en danger. Tu vois comme le ciel autrement t'en dispose. Ayant tant fait pour lui, fais pour toi quelque chose. Et ne sois point rebelle à mon commandement, qui te donne un époux aimé si chèrement. Et reçois sans tristesse ce généreux vainqueur des mains de ta princesse. Ne vous offensez point, sire. Si devant vous, un respect amoureux me jette à ses genoux, je ne viens point ici demander ma conquête. Je viens tout de nouveau vous apporter ma tête, madame. Mon amour n'emploiera point pour moi ni la loi du combat, ni le vouloir du roi. Si tout ce qui s'est fait est trop peu pour un père, dites par quels moyens il vous faut satisfaire. Faut-il combattre encore 1000 et 1000 rivaux, aux deux bouts de la terre étendre mes travaux, forcer moi seul un camp, mettre en fuite une armée, des héros fabuleux, passer la renommée. Si mon crime par là se peut enfin laver, j'ose tout entreprendre et puis tout achever. Mais si ce fier honneur toujours inexorable ne se peut apaiser sans la mort du coupable, n'armez plus contre moi le pouvoir des humains. Ma tête est à vos pieds, vengez-vous par vos mains seules ont droit de vaincre un invincible. Prenez une vengeance à tout autre impossible. Mais du moins, que ma mort suffise à me punir. Ne me bannissez point de votre souvenir. Et puisque mon trépas conserve votre gloire, pour vous en revancher, conservez ma mémoire, et dites quelquefois en déplorant mon sort, s'il ne m'avait aimé, il ne serait point mort. Relève-toi, Rodrigue. Il faut l'avouer, sire. Je vous en ai trop dit pour m'en pouvoir dédire. Rodrigue a des vertus que je ne puis haïr. Et quand un roi commande, on lui doit obéir. Mais à quoi que déjà vous m'ayez condamné, pourrez-vous à vos yeux souffrir cet hyménée? Et quand de mon devoir vous voulez cet effort, toute votre justice en est-elle d'accord? Si Rodrigue à l'état devient si nécessaire de ce qu'il fait pour vous, dois-je être le salaire et me livrer moi-même au reproche éternel de voir tremper mes mains dans le sang paternel? Le temps assez souvent a rendu légitime ce qui semblait d'abord ne se pouvoir sans crime. Rodrigue t'a gagné et tu dois être à lui. Mais quoique sa valeur t'ait conquise aujourd'hui, il faudrait que je fusse ennemi de ta gloire pour lui donner sitôt le prix de sa victoire. Cet hymen différé n'auront point une loi qui, sans marquer de temps, lui destine ta foi. Prends un an, si tu veux, pour essuyer tes larmes. Rodrigue, cependant, il faut prendre les armes. Après avoir vaincu les morts sur nos bords, renverser leurs desseins, repousser leurs efforts, va jusqu'en leur pays leur reporter la guerre, commander mon armée et ravager leur terre. À ce nom seul de Cid, ils trembleront d'effroi. Ils t'ont nommé Seigneur et te voudront pour roi. Mais parmi ces hauts faits, sois lui toujours fidèle
Reviens-en, s'il se peut, encore plus digne d'elle, et par tes grands exploits, fais-toi si bien priser qu'il lui soit glorieux alors de t'épouser. Pour posséder Chimène, et pour votre service, que peut-on m'ordonner que mon bras n'accomplisse? Quoiqu'absent de ses yeux, il me faille endurer, sire, se mettre au hauteur de pouvoir espérer. Espère en ton courage, espère en ma promesse, et possédant déjà le cœur de ta maîtresse, pour vaincre un point d'honneur qui combat contre toi, laisse faire le temps, ta vaillance et ton roi.